Cartes sur table. Une émission proposée par Hype FM. Bonjour, vous suivez Cartes sur table sur Hype FM. La rencontre Poutine-Pachinian de cette semaine à Moscou a été le point central de l'actualité, tant on sent bien que désormais, après la défaite de l'automne 2020, le destin de l'Arménie est plus que jamais lié à la Russie. Un destin lié, mais surtout désormais une relation de dépendance. Pour autant, depuis plusieurs semaines, le Premier ministre arménien a manifesté sa volonté d'ouvrir rapidement les voies de communication avec la Turquie et l'Azerbaïdjan, considérant là qu'il y avait des opportunités à saisir. Des propos relayés et amplifiés par ceux du secrétaire général du Conseil de sécurité nationale arménien, qui a estimé que si la Turquie était considérée comme un ennemi, cette posture n'était pas juste et qu'il travaillait d'ailleurs à la changer. Une attitude des autorités arméniennes qui a suscité une vive émotion tant en Arménie qu'en diaspora et qui nous ramène à 2009 lors de la mise en place des protocoles arméno-turcs. Là encore dans des conditions difficiles pour l'Arménie, qui sortait des élections contestées de 2008 et des violences post-électorales. On se souviendra qu'à l'époque, la Turquie avait fixé 3 conditions pour normaliser les relations avec l'Arménie. Rendre l'Artsakh, ce qui semble acquis pour Erdogan et Aliyev après la guerre de septembre à novembre 2020, que l'Arménie renonce à toute demande de reconnaissance internationale et de réparation du génocide des Arméniens, point qui continue d'être l'alpha et l'oméga de la diplomatie turque, de même que la fixation définitive de la frontière arméno-turque dans les limites actuelles, ce que l'URSS a ratifié, mais jamais l'Arménie, ce qui fermerait alors toute possibilité de réparation territoriale en faveur de l'Arménie, que ce soit avec Kars Ardahan, en référence au traité de Lausanne, ou avec les frontières de Wilson et du traité de Sèvres. On comprendra ainsi les inquiétudes d'une grande majorité du peuple arménien, qui après avoir vu sacrifier une génération, après avoir vu l'Artsakh réduite de 75%, après avoir vu Chouchi rendu aux Azéris, après avoir vu Kelbadjar et Latchin rendus sans combat, verrait disparaître par la seule volonté du pouvoir arménien plus de 100 ans de combat en faveur de la cause arménienne. Quels sont les enjeux diplomatiques de l'Arménie dans cette période préélectorale et dans cette période de pandémie mondiale ? Que peut-on attendre de la Turquie, de la Russie, des États-Unis ou même de l'Europe ? C'est ce que nous essaierons de voir avec nos deux invités, l'un en français, avec Christian Makarian, journaliste et chroniqueur, spécialiste des relations internationales, l'autre en arménien, avec Gilo Manoyan, membre du bureau mondial du parti Tashnag et responsable du bureau mondial des CDCA. Tout d'abord, nous sommes heureux de retrouver Christian Makarian, que nous avions eu la dernière fois quelques jours après la signature de l'accord de cessez-le-feu du 9 novembre. Christian Makarian, bonjour. Bonjour Harold. Alors nous allons bien entendu parler des évolutions de la relation arméno-turque ensemble, mais avant tout, vous êtes un expert également en géopolitique, qu'est-ce que vous avez pensé de la rencontre entre Poutine et Pachinian de cette semaine, qui a beaucoup alimenté l'actualité, et sur les résultats qui peuvent en être attendus? Écoutez, il faut, je crois, dans cette phase, essayer maintenant de retenir ce qui est positif et cesser de se faire du mal à cultiver uniquement le négatif. Il est établi que la Russie a effectué son grand retour et qu'elle s'est positionnée en arbitre sans lequel plus rien ne sera possible pour une durée assez longue. Donc, ce point est acté et je crois qu'il faut le dépasser. Il m'est apparu quand même que Pachinian est revenu sur son attitude initiale qui a sans doute largement joué dans l'attitude de Poutine pendant le conflit du 27 septembre et que désormais Pachinian est lié à la Russie. Donc au moins ce point est clair, Pachinian fait allégeance clairement à la Russie et plus précisément à Vladimir Poutine.
dans la situation où se trouve l'Arménie, c'est la seule carte à jouer. Se rapprocher avec la Russie, mais ça ne sera pas sans condition et il y aura un prix à tout cela. On va pouvoir en parler si vous voulez. Donc, de ce point de vue-là, je pense qu'il y a quelque chose de positif dans le fait qu'une fluidité s'installe dans les rapports entre Pachinian et Poutine, ce qui n'était pas le cas auparavant et ce qui a quand même coûté cher à l'Arménie pendant le conflit de l'automne dernier. C'est un point qu'il faut quand même souligner. Le deuxième point, c'est que l'Arménie a tout à gagner, à demander, à exercer ses demandes vis-à-vis de l'Azerbaïdjan via la Russie, puisque de l'Arménie à l'Azerbaïdjan, il n'y a encore rien qui passe, on le sait très bien. Donc, ça va être un jeu à trois, et de cette manière-là, si je puis dire, l'étau sera peut-être un peu moins serré autour de l'Arménie. Alors, Pachinian joue ce jeu-là, de toute évidence, et il va le jouer aussi sur le plan électoral. C'est-à-dire que contre ses adversaires, notamment ceux qui étaient les plus pro-russes, il va jouer la carte de celui qui est plus pro-russe que les pro-russes, ou en tout cas qui a su se réconcilier avec les Russes. Donc il y a aussi une arrière-pensée politique derrière tout cela. Enfin, le dernier point pour répondre à cette première question, concernant l'Azerbaïdjan, ça n'offre pas du tout, cette rencontre entre Poutine et Pachinian, de garantie quant à une supposée évolution d'Aliyev. Au contraire, pour l'instant, Aliyev ne dessert pas du tout l'étau. Mais la Russie a prononcé, notamment Poutine a prononcé, des paroles tellement claires et nettes sur les échanges qui doivent s'instaurer entre l'Arménie et l'Azerbaïdjan, comme si tout cela n'était qu'une affaire de volonté, hein, c'est beaucoup plus compliqué que ça, mais retenons-en que Poutine incite, si ce n'est oblige, les Arméniens et les Azéris à commercer, ou en tout cas à échanger, ce qui ne peut convenir ni aux Arméniens ni aux Azéris dans le contexte actuel, surtout sachant que les questions essentielles, notamment le retour des prisonniers arméniens détenus arbitrairement en Azerbaïdjan, n'est pas réglé. Donc, je crois que Poutine se trouve dans une position pas beaucoup, ni d'un point de vue arménien, ni d'un point de vue global. Au Karabakh, pour la première fois depuis que Poutine est au pouvoir, donc depuis l'an 2000, la Russie se trouve dans une position, à un rôle de composition, si j'ose dire, c'est-à-dire dans un rôle de faiseur de paix. Jusqu'ici, la Russie, dans toutes ses frontières, en particulier au sud, fait ou faisait la guerre. La guerre à la Géorgie, en Ossétie, en Abkhazie, la guerre en Transnistrie contre la Roumanie, la guerre en Ukraine qui a pris encore un tour encore plus grave ces derniers jours, et des interventions comme en Biélorussie, également offensives aux côtés d'un régime dont, de toute évidence, le peuple concerné ne veut plus. Donc, les intentions de la Russie étaient purement offensives. Pour la première fois, la Russie n'intervient pas comme acteur de guerre, acteur militaire au Karabakh, mais comme faiseur de paix. Et si on ajoute à cela l'épisode syrien où la Russie est clairement entrée en guerre aux côtés d'Assad, on a une sorte de grande première russe qui s'est réalisée au Karabakh. Et ça, quelque part, si la diplomatie arménienne est habile, suffisamment habile, c'est un atout qui peut être exploité par l'Arménie. La Russie n'a pas soutenu plus que cela l'Arménie pendant le conflit, on le sait, le dernier conflit de 2020. En revanche, tous les témoignages que j'ai du terrain montrent que les troupes russes ont reçu clairement des instructions pour se comporter correctement, très correctement, vis-à-vis de la population arménienne. Et ce ne sont pas des troupes de seconde zone, mais plutôt des soldats d'élite qui ont été envoyés là-bas. Autrement dit, Poutine veut réussir son opération. Et ça, c'est un atout pour l'Arménie parce que, quoi qu'on dise, les 2/3 du Karabakh restent habités par des Arméniens, même si Chouchi et le 3e tiers a été perdu
et que dans ces 2 tiers qui restent habités par des Arméniens, la Russie est présente. Et ça ne peut pas plaire à l'Azerbaïdjan. C'est quelque chose qu'il ne faut pas perdre de vue. La façon dont la Russie se trouve pour la première fois depuis le début du pouvoir exercé par Poutine en situation de peacemaker, de faiseur de paix, est quelque chose qui doit pouvoir être exploité par l'Arménie à son profit. Alors, dans les échanges qui ont eu lieu entre Poutine et Pachinian, 3 choses ont été évoquées. Effectivement, la question des transports que vous avez évoquée avec la demande de Poutine d'accélérer l'ouverture des voies de communication. Oui. Côté arménien, on a soulevé effectivement la question des prisonniers de guerre, la question des vaccins, et avec une demande d'obtenir pour 1 million de doses de vaccins Sputnik V fabriqués par la Russie pour l'Arménie, où la flambée du Covid continue. Et troisième point, de la reconstruction ou la construction nouvelle d'une nouvelle centrale nucléaire. C'est effectivement des choses que l'Arménie peut négocier avec la Russie à ce niveau-là? L'Arménie peut négocier avec la Russie tout ce qui ira brutalement dans le sens des intérêts égoïstes de la Russie. Et tout ce que vous venez d'énoncer convient parfaitement à la Russie. Le fait de construire une centrale nucléaire pour préserver l'indépendance énergétique de l'Arménie est absolument indispensable. Et je rappelle que la Turquie a acheté une centrale nucléaire dans le sud de la Turquie, dans la région de Mersin, à la Russie. Donc il y aurait quand même un paradoxe que la Russie vende une centrale nucléaire à la Turquie et qu'on soit gêné par le fait qu'elle vende une centrale nucléaire nouvelle à l'Arménie. Non, je trouve ça normal. La technologie russe, même si c'est pas elle n'est pas du tout au niveau de la technologie française, est utile à l'Arménie, et la Russie, de cette manière-là, continue de démontrer l'emprise économique qu'elle a et qu'elle aura incontestablement sur l'Arménie. Bon, dans un pays qui a 2,7 ou 2,8 millions d'habitants réels et dont la population a émigré massivement vers la Russie, il y a probablement presque 3 millions d'Arméniens qui vivent en Russie, d'Arméniens d'Arménie, eh bien, les liens économiques d'interdépendance sont à peu près inévitables. Donc oui, l'Arménie est entrée dans une nouvelle phase de son histoire, qui est une phase de dépendance claire et nette à l'égard de la Russie, militaire, territoriale, économique et sûrement plus encore. Et ça, c'est aussi une leçon qu'il faut retenir. Alors, à ce stade-là, et puisque l'Arménie n'a pas d'autre allié que la Russie, il faut se demander non pas si c'est bien ou si c'est mal, puisque c'est un état de fait, mais il faut se demander comment utiliser cela. Et tant qu'à faire, et puisque la dépendance est proclamée, si j'ose dire, il faut que cette dépendance se fasse tout de même au profit du point de vue arménien sur le Karabakh et également vis-à-vis de la Turquie. Alors, on a vu par contre que sur la question des prisonniers de guerre, il n'a pas obtenu gain de cause puisqu'un avion devait rentrer, mais les prisonniers n'ont finalement pas été libérés. Ça a été décalé dans le temps. Oui, mais je pense que Poutine est en position tout de même de forcer au final Aliyev à le faire, même si Aliyev joue au petit jeu de celui qui ne cède pas, et c'est sans doute pour cela que l'affaire prend encore du temps. Peut-être aussi que Aliyev a besoin de dissimuler certaines choses par rapport à ses prisonniers, leur éventuel mauvais traitement ou des choses de ce type-là. Peut-être qu'il a besoin de temps, mais je ne crois pas une seconde qu'Aliyev puisse tacler Poutine sur ce point. Or, les déclarations de Poutine sur le retour des prisonniers arméniens et de Lavrov et de Sergueï Lavrov sont quand même très claires et très nettes en faveur du point de vue arménien. Donc, je pense que Pachinian peut obtenir tout cela accessoirement, ce qui n'est pas du tout accessoire. Pachinian a absolument besoin du retour des prisonniers pour remporter les élections. C'est pour lui un atout essentiel. Et comme Poutine a pris clairement fait et cause pour le maintien de Pachinian au pouvoir, il y a quand même une évolution assez nette
Pachinian va se retrouver ligoté, mais de toute façon, il était déjà ligoté par Poutine, mais aussi ligoté par Erdogan, parce que Erdogan également a exprimé le fait de ne pas voir de nouveaux troubles en Arménie et le fait de voir Pachinian maintenu et non pas déstabilisé. Donc, il y a là quelque chose qui fait de Pachinian un otage, c'est sûr, mais quelque part, il a un peu mérité son sort. Justement, on va revenir maintenant un peu sur les relations entre la Turquie et l'Arménie, en partant peut-être des dernières déclarations du président Aliyev, qui, à la conférence des pays non alignés et puis à la conférence des pays turcophones, a réaffirmé sa volonté, il a utilisé le mot de panturquisme, de créer une zone continue entre tous les pays turcophones. Et donc, il a réédité ses demandes, ses revendications sur le Zangezur ou sur même Yerevan. Est-ce que cela affaiblit justement la marge de manœuvre de l'Arménie dans ce contexte-là par rapport à sa volonté par rapport à ce corridor sur lequel il y a 3 mois, lorsque nous avions échangé, vous étiez très très sceptique et au sens où vous trouviez ça très dangereux? Oui, et je continue de penser que c'est très dangereux et que l'Arménie, puisque malheureusement cet accord est signé et qu'il comporte dans son point numéro 9 la création de ce corridor, je crois qu'il faut attacher beaucoup d'attention à ce corridor. Je voudrais juste rappeler, pour que ce soit clair pour tout le monde, qu'il ne s'agit pas vraiment d'un corridor. Hein. Et ça, ce point est important. Il existait à l'époque soviétique une facilité de transport, évidemment, entre les républiques. Et on commerçait, si j'ose dire, puisqu'il n'y avait pas de commerce. Mais en tout cas, il y avait des échanges entre le Nakhitchevan et l'Azerbaïdjan via l'Arménie. C'était comme ça que les choses étaient conçues dans le système soviétique. Il n'y avait pas à proprement parler de frontière entre l'Arménie et l'Azerbaïdjan. C'est d'ailleurs très problématique, puisqu'aujourd'hui, où il faut tracer la frontière, on s'aperçoit que le tracé soviétique est imprécis et que l'Azerbaïdjan, évidemment, l'interprète à son profit en poussant les lignes au-delà de ce qui était convenu jusque-là. Donc, il faut bien voir qu'il y a encore une frontière à tracer, clairement, entre l'Arménie et l'Azerbaïdjan. Je veux dire, au-delà de la zone du Karabakh. Hein. Donc, tous ces points sont encore flous. Et il appartient à l'Arménie d'être justement très précis sur ce point. Si on parle de corridor, la chose est inacceptable. Si on parle de facilité de transport, là, les choses sont différentes. Il peut très bien y avoir, sous contrôle de l'Arménie, sur son sol souverain, et évidemment sous surveillance des forces du FSB russe, puisque c'est ça qui est prévu dans l'accord, il peut y avoir des facilités de transport de part et d'autre, si l'Arménie ne se voit pas dépouillée du tracé routier, ni de la possibilité d'effectuer des contrôles, ni de certaines possibilités douanières. Par exemple, est-ce qu'il y aura des taxes prélevées? Puisqu'il y a des taxes entre les 3 pays du Caucase en permanence. Quand l'Arménie importe des biens de Géorgie, ils sont malheureusement surévalués et ils finissent par coûter très cher parce que la Géorgie se sert au passage et impose des droits de douane. Donc, il y a toute une mécanique économique à imaginer. Côté turc, évidemment, le Nakhitchevan sera envahi de produits turcs et très vite, on sera confronté à un problème de débit. Les Turcs auront tendance à envoyer le maximum de marchandises. Est-ce que l'Arménie aura un contrôle sur les quantités et sur les qualités? Est-ce qu'il y a des matériaux de type stratégique qui seront interdits de transit ou pas? L'Arménie, là, a quand même son mot à dire. On peut tout à fait imaginer que la nourriture ou l'alimentation ne soit pas contingentée, mais on peut aussi imaginer que de matériaux dits sensibles, susceptibles d'être utilisés par l'industrie d'armement azérie, soient interdits de transit. Ça, c'est des points à discuter avec la Russie, afin que la Russie les impose à l'Azerbaïdjan et à la Turquie, quand même. Est-ce que justement, vous avez évoqué tout à l'heure la situation de faiblesse de Pachinian, est-ce qu'il est en mesure de justement peser sur ces négociations pour
avoir son propre point de vue. Ben, il faut se mettre à sa place. Vu tout ce qu'il a pris, il lui reste pas beaucoup de marge de manœuvre. La seule marge de manœuvre qui lui reste, c'est de bien s'entendre avec Poutine. Et ça rejoint le point précédent que j'évoquais, donc je ne vais pas répéter. Non, non. Oui, Pachinian a intérêt à être en bon terme avec Poutine, clairement. Et si ce n'est pas Pachinian qui sort des élections du mois de juin, quel que soit le vainqueur de la combinaison parlementaire qui sortira des élections, il faut que le dirigeant de l'Arménie soit dans les meilleurs termes avec la Russie. Là, il faut arrêter ce genre d'atermoiement. Ça a coûté très cher à l'Arménie. C'est uniquement par la qualité du lien avec la Russie qu'on pourra influer sur la nature de ces facilités de transport à travers le Sionique. Voilà. Et puis d'ailleurs, au-delà. De l'autre côté, on entend également la volonté chez certains dirigeants de l'Arménie, pas Pachinian expressément, mais autour de lui, dans son entourage, de considérer que la Turquie n'est plus un ennemi et qu'il faut désormais considérer avoir des relations normales, ouvrir sa frontière et pourquoi pas, on peut aller jusqu'à évaluer une nouvelle alternance d'alliances. Est-ce que ce ne serait pas un jeu dangereux, justement, dans le jeu avec la Russie, pardon? Alors, là, c'est le point le plus sensible de tous. Et c'est très compliqué à aborder. Donc, on va essayer de simplifier les choses. Si vous êtes français, allemand, américain, russe ou suisse même, comme on l'a vu en 2009 lors de la signature des protocoles, je veux dire le monde entier ne peut pas comprendre qu'un pays aussi petit et encerclé que l'Arménie s'offre encore le luxe, si j'ose dire, de n'avoir aucun point de contact ni de passage avec la Turquie. Et le monde entier fera pression sur l'Arménie, comme il l'a fait, vous vous souvenez, en 2009. Il faut savoir que l'Arménie n'avait déjà pas en 2009 la possibilité de s'opposer à cet élan international. Rappelez-vous l'image, hein, Hillary Clinton était debout derrière le ministre des Affaires étrangères Nalbandian, que les parrainaient. Les Arméniens subissent cette pression. Maintenant, ce n'est pas parce qu'ils subissent cette pression qu'ils n'ont aucune marge de manœuvre quant à la nature de cette normalisation avec la Turquie. Si on entend, et je crois qu'il faut faire là la distinction très claire entre deux concepts, si l'on entend par ce changement de paradigme une réconciliation avec la Turquie, ça n'est pas possible en raison du génocide, en raison de la nature du régime d'Erdogan, en raison des fondamentaux de la politique turque qui comporte encore beaucoup trop de points d'agressivité vis-à-vis de l'Arménie, et puis aussi du souvenir de l'intervention turque dans le conflit de l'an dernier qui dépasse toutes les limites de l'acceptable au plan des règles internationales. C'est absolument inacceptable. Je veux parler du recours à des djihadistes, à des armes chimiques et aussi tout simplement au fait que la Turquie s'est portée aux côtés de l'Azerbaïdjan alors même que l'Arménie, depuis son indépendance en 1991, n'a commis absolument aucun acte d'agression à l'égard de la Turquie. Pas un coup de feu, pas un carreau cassé, pas un franchissement de frontière, rien. La Turquie n'est intervenue au Karabakh aux côtés de l'Azerbaïdjan qu'au nom d'une fraternité raciale avec l'Azerbaïdjan. Ce n'est pas un concept qui existe dans les relations internationales. On a le droit d'avoir des traités d'entente et d'assistance mutuelle, puisque l'Arménie en a un aussi avec la Russie. Mais c'est en cas d'agression. Or là, si j'ose dire, les faits remontaient à 1994. Donc, la façon dont la Turquie a conçu sa participation au conflit de 2020 n'est pas acceptable pour l'Arménie. Donc, je ne vois pas comment on peut parler de réconciliation. En revanche, et il faut être un peu subtil et diplomate,
s'il faut parler de normalisation, puisque la Russie va de toute façon imposer cela à l'Arménie. Puisqu'on vous impose cela, il vaut mieux que vous choisissiez le jour, l'heure et le terrain. Puisque de toute façon, la Russie a décidé, Vladimir Poutine et Erdogan ont décidé de marcher ensemble, même si Poutine n'a pas d'affection et de tendresse particulière pour le personnage d'Erdogan, il trouve que la Russie est un client idéal pour affaiblir le camp occidental. Donc ça, vous ne le changerez pas. Il faut que l'Arménie pratique ce qu'on appelle en allemand une Realpolitik et qu'elle tienne compte du fait que à ses frontières, il y a un pays potentiellement de 85 millions d'habitants qui, même s'il traverse une crise économique majeure, est une véritable puissance économique, que cette puissance économique est un sous-traitant de l'Union européenne et que l'Arménie peut trouver beaucoup de points d'intérêt à condition qu'on n'aborde pas les sujets stratégiques, politiques ou les sujets évidemment mémoriels. C'est là que je dis qu'il faut opérer une distinction entre réconciliation, la réponse est non, et normalisation, la réponse peut être pourquoi pas, mais il faut encore imaginer comment. Et la première condition, si on doit opter pour une normalisation, puisqu'encore une fois, de façon claire et nette, Poutine a décidé que l'Arménie devait se rapprocher de la Turquie et que ça s'imposera à Pachinian ou même à son successeur, puisque l'Arménie doit s'engager sur ce chemin-là, il faut le faire avec le maximum d'habileté. Et ça ne peut pas être fait, à mon avis, en particulier sous la forme d'un débat public, parce que là, on va hurler à la trahison de nouveau, on va mélanger tout, la mémoire et le commerce, ou les approvisionnements énergétiques, par exemple, ce qui n'a rien à voir. Donc, je pense qu'il faut avant tout une diplomatie habile, feutrée et discrète, pour ne pas dire, et je vous donne le fond de ma pensée, secrète. Il faut que ça fasse l'objet d'une diplomatie secrète. Et l'Arménie ne se trouve pas seulement dans une position de vassalité par rapport à la Russie dans cette affaire-là. Il ne faut pas que ce soit conçu comme une genuflexion devant la Turquie, en aucun cas. Il faut que ce soit habilement imaginé. Et je vous donne une piste. Croyez-vous qu'Erdogan est une bonne image en Occident aujourd'hui? Non, c'est clair. Bien sûr que non. Et encore moins depuis l'épisode Van der Leyen. Voilà. C'est la raison pour laquelle l'Arménie peut compter sur un seul fait, et ça c'est un fait réel, c'est qu'Erdogan a besoin d'un rétablissement d'image, une correction d'image. Et quelque part, une sorte de point de passage avec l'Arménie pourrait lui servir à corriger son image, à condition que l'Arménie le conçoive et l'imagine d'une façon qui offre toutes les garanties à l'Arménie afin que des points cruciaux qui évoquent la réconciliation soient exclus de la négociation. Je répète, il faut parler de normalisation, mais pas de réconciliation, parce que la réconciliation, ça inclut le génocide. Et le génocide ne doit pas faire l'objet de discussions, parce que c'est un fait historique irréfutable. Et c'est le problème de la Turquie, de ne pas admettre sa propre histoire. Ce n'est pas le problème de l'Arménie. Et il faut le présenter comme ça. Donc, si on ne parle pas du génocide, si on parle uniquement de facilité de transport, d'échanges commerciaux, énergétiques et éventuellement de transfert de personnes, de liberté d'aller et venir, puisque comme vous le savez, il y a déjà des dizaines de milliers d'Arméniens, d'Arménie qui travaillent à Istanbul. Si on parle de facilité de ce type-là, on peut imaginer une normalisation. De la même manière, il serait bon qu'il y ait des échanges diplomatiques entre les deux pays pour éviter encore des crises et des coups bas comme celui que la Turquie a réalisé au mois de septembre au Karabakh. Donc, on a quand même intérêt à rétablir un canal diplomatique.
Là-dedans, quel jeu peut jouer les États-Unis, dont on sait que le président Biden souhaite s'affranchir là aussi de la pauvreté des mots employés par ses prédécesseurs lors du prochain 24 avril. Euh, Est-ce que la Turquie, justement, n'essaierait pas d'ouvrir cette frontière ou de percer ce front diplomatique pour éviter que le président Biden prenne position? Le président Biden sait se caractériser au moins par une chose principale, c'est qu'il n'aime pas Erdogan. Et il n'a pas beaucoup de respect pour lui. Il ne l'a pas qualifié de tueur comme il l'a fait pour Poutine, mais enfin, il l'a quand même qualifié de dictateur. Et nous savons très bien que Erdogan n'a fait sa tentative de rapprochement avec l'Union européenne qui a abouti, comme on le sait, à la magnifique réussite de la rencontre d'Istanbul avec Charles Michel et Ursula von der Leyen. Mais Erdogan n'a relancé une opération de séduction vis-à-vis de l'Union européenne que parce qu'il s'est senti lâché à Washington après le départ de Trump. Donc ça a un impact réel, l'élection de Joe Biden. Et je pense que Erdogan, quelque part, doit se dire « j'ai mangé mon pain blanc ». Donc maintenant, il faut qu'il diversifie son offre, si j'ose dire. Et cette politique qui a consisté à être en guerre avec la totalité de ses voisins sans exception, pratiquement, doit être révisée, puisque, comme vous le savez, juste avant cette phase-là, un des adjoints d'Erdogan, qui s'appelait Davutoglu, avait défini exactement l'inverse. Zéro problème avec les voisins. Donc, la Turquie peut être changeante et Erdogan peut être changeant. Donc moi, ce que je pense, c'est qu'il ne faut pas se lancer dans des spéculations du genre Erdogan peut être battu aux élections, etc., etc. Il est là et pour un moment, et il vaut mieux considérer qu'il est là. Si, comme j'ai entendu certains intellectuels le dire, il faut attendre que la Turquie ait un leader plus présentable pour entamer Donc des la Turquie soit une discussions. démocratie. Pardon? Que la Turquie soit une démocratie. Oui. Alors, s'il faut attendre cela, alors l'Arménie va encore perdre, à mon avis, beaucoup de temps parce que ça n'est pas près d'arriver. Il faut jouer avec la Turquie telle qu'elle est et telle qu'elle est maintenant avec Erdogan. Or, justement, Erdogan présente ce paradoxe d'être aujourd'hui en difficulté interne en particulier, mais aussi en difficulté internationale. Donc, l'Arménie a la possibilité d'exploiter le contexte actuel, mais ça doit être fait de façon extrêmement habile et mesurée. Voilà. Alors, je ne sais pas si j'ai répondu à votre question, mais Biden, oui, ça change les choses. Est-ce que Biden ira jusqu'à faire reconnaître le génocide par le Congrès américain? Ça a déjà été fait par les Américains. Maintenant, c'est à lui de prendre position. Voilà. Le Congrès, non, c'est la Chambre des représentants qui l'a fait. Et le Sénat. Et le Sénat qui l'a confirmé ensuite. Il reste la parole présidentielle. Il peut aussi utiliser cela, Biden, je veux dire, comme un moyen de pression sur Erdogan, sachant que les deux hommes n'ont pas de bonnes relations. Et ça, c'est une donnée très intéressante pour l'Arménie, ce changement de contexte. Sous Trump, rien n'était possible, c'était clair, parce que Trump était complètement erdoganisé, si je peux dire. Mais là, il y a un nouveau jeu qui s'ouvre. Donc, tout ça pour vous dire que après la défaite terrible de l'année dernière, curieusement, 6 mois après, on voit tout de même, non pas l'horizon s'éclaircir, c'est un peu excessif de dire ça, mais on voit les plaques se déplacer. Et il faut rester attentif, très vigilant, parce qu'il y a sûrement à un moment un créneau nouveau qui peut s'ouvrir pour l'Arménie. Dernière question, Christian Macarian. Je ne veux pas vous retenir beaucoup plus longtemps. On a évoqué la Russie, on a évoqué la Turquie, on a même évoqué les États-Unis. Mais quid de la France? Quelle place elle peut jouer aujourd'hui? On a l'impression que la France se désintéresse un peu de cette région et de cette zone. La France est un pays qui se trouve dans une situation de crise majeure. Non seulement
l'épidémie a mis le pouvoir exécutif en état de tension extrême, mais l'action internationale de la France se voit prise en défaut ou critiquée de toutes parts. C'est vrai au Mali, c'est vrai aussi par rapport au passé. Vous avez vu le rapport Duclerc Oui, sur le qui, Rwanda. voilà, qui ne dit pas que la France a participé au génocide du Rwanda, bien sûr que non, mais qui dénonce quand même la passivité et les errements, voire la naïveté de la position française à cette époque-là. Donc, la France n'est pas très en forme, c'est le moins qu'on puisse dire. De surcroît, la France est très embêtée vis-à-vis d'Erdogan et également très embêtée vis-à-vis de Poutine. Alors ça, c'est une position très compliquée parce qu'on ne peut dialoguer ni obtenir quoi que ce soit, ni de l'un ni de l'autre, ni de Poutine ni d'Erdogan. Donc il y a un côté, si vous voulez, impasse. L'Allemagne est plus habile puisqu'elle a une politique très critique vis-à-vis de Poutine, mais elle inaugure tout de même, elle a inauguré un pipeline, le Nord Stream, avec la Russie. Donc, quelque part, l'Allemagne conserve, en raison de sa force commerciale, un moyen d'action, un levier sur les relations internationales que la France n'a pas. La France a principalement une action diplomatique classique, politique ou déclarative. Et l'Arménie, à l'heure actuelle, ne se trouve pas du tout dans une position où la France peut trouver un créneau dans lequel s'engouffrer pour essayer de jouer un rôle. Il me semble quand même que la donnée principale, c'est que l'Arménie est maintenant complètement dans la roue et dans les mains de la Russie, et que tout ce qui concerne l'Arménie devra en grande partie, ça c'est une mauvaise nouvelle, passer par Moscou. Et sinon, rien ne sera possible. Regardez le groupe de Minsk, on n'en parle plus du tout depuis la signature des accords de cessez-le-feu. Plus du tout. Non, non. Je ne vois pas du tout comment on peut remettre ça au goût du jour. Poutine a repris la main, complètement, Très clairement. sur le Caucase. Et quelque part, ça exclut la France, mais qui est aussi responsable de ne pas avoir pu trouver une solution pendant 26 ans. Hein. Pas seulement la France, mais les États-Unis aussi. Non, la seule possibilité d'évolution que je vois, c'est des États-Unis. Il faut vous dire sur oui, Biden n'aime pas Erdogan, et oui, il y aura un changement de paradigme qui sera défavorable à la Turquie, à Washington. Mais Biden reste, et on le sait pour ses positions précédentes, puisque ça fait 35 ans qu'il fait de la diplomatie, Biden. Avant d'être vice-président d'Obama, il était sénateur et président de la Commission des Affaires étrangères du Sénat, donc il connaît bien le sujet. Et Biden a toujours été favorable aussi à une ouverture entre la Turquie et l'Arménie. Je pense que quoi que l'on dise, Poutine comme Biden se retrouvent sur ce point. Et l'Arménie va se trouver confrontée à ce sujet, ce grand sujet qui va être la Turquie. Et pour chuter et finir, je vous dirais que si vous faites un peu de stratégie, vous vous rendez assez vite compte que le seul moyen d'action que vous ayez, c'est par rapport à la Turquie, car l'Arménie n'a aucun moyen d'action vis-à-vis de l'Azerbaïdjan, absolument aucun. Et il lui faut passer par Moscou pour obtenir quoi que ce soit d'Aliyev. Et ça sera toujours soumis au bon vouloir d'Aliyev. En revanche, Erdogan, en particulier dans la position dans la position difficile dans laquelle il se trouve dans son pays et en raison de son déficit d'image, il peut y avoir un intérêt à imaginer un niveau de langage. Je ne dis pas plus que ça. Un niveau de langage avec la Turquie. Et je pense que ça, c'est sûrement ce qui va se produire et c'est sûrement ce à quoi est en train de se préparer Pachinian. Le fait, comme vous le disiez tout à l'heure, Harout, que Erdogan invoque la grande nation turque au-delà du Caucase, le Zangezur, etc., etc., à mon avis, tout ça est d'ordre déclaratoire et n'a pas forcément beaucoup d'effets stratégiques.
c'est ce discours-là, c'est celui que les Azéris entendent le mieux et c'est ce qu'il y a de plus facile à prononcer d'un point de vue turc pour flatter les Azéris, puisque comme vous le savez, les Azéris sont très puissants en Turquie désormais. Mais à mon avis, ça ne correspond pas forcément au grand calcul turc sur cette région-là. Quoi qu'il en soit, la Turquie doit penser le sujet de l'Arménie. Et pour l'instant, c'est encore un impensé au sens des nouvelles conditions depuis que la Russie a repris pied au Caucase de cette manière-là. Donc, il y a une sorte de, je ne dis pas de possibilité, mais encore une fois, de déplacement des plaques stratégiques qu'il faut observer de plus près. Et c'est à cela que doit s'attacher la diplomatie arménienne. L'Arménie est un petit pays doté de faibles moyens, mais il peut y avoir de nouvelles possibilités à imaginer un nouveau type de relation. Ce qui est clair et net en 2021, c'est que la reproduction du passé n'est absolument pas possible. Elle ne sera d'ailleurs absolument pas tolérée par Vladimir Poutine. Donc, quitte à être obligé d'avancer, autant qu'on choisisse le canal du langage que l'on veut tenir. Voilà, merci beaucoup Christian Macarian. Vos éclaircissements sont très très intéressants à écouter et je vous invite à revenir sur nos antennes à une prochaine fois. Merci beaucoup. Raoult. Après Christian Macarian, je vous propose maintenant de retrouver Gilo Manoyan, membre du bureau mondial de la FA Tachnak-Soutoun, responsable du bureau de la cause arménienne, dans un entretien en arménien qu'il nous a accordé ainsi qu'au journal France-Arménie, qui sera représenté par le journaliste Vahe Termination. Gilo Manoyan, bonjour. Parev. Առաջին հարցումը ան է, որ ինչ բադայցավ այս շաբաթ Մոսկվայի մեջ անտիբում Փաշինյան Պուտին էր ինչ է ծեր գարզիկը ինչու աս ժողովը եղավ եւ ինչ է ծեր գարզիկը որ ինչ պիտի բերե աս ժողովը աս անտիբումը Պուտին Փաշինյան անտիբումը կգարձեմ որ Փաշինյանի հավանաբար վերջին հանդիպումներ որպես վարչապետ Պուտինի հետ եւ ինչու տեղի ունեցավ մի քանի նպատակ, այսինքն մեկը կարծեմ Փաշինյանը ուզած էր որ հանդիպի Պուտինին հետ ցույց տալու որ ինքը լավ է Պուտինին հետ Պուտինն ալ փորձեց օգնել այդ սկիզբը չերմ ձևով ողջունելով Փաշինյանին բայց թե ինչու Պուտինը ուզեց նաև հանդիպել որովհետև եթե ընտրությունները տեղի պիտի ունենան հունիս 20-ին մինչև հունիս 20 եւ հունիս 20-ին ալ դեռ որոշ ժամանակ անց ով որ ալա կառավարությունը իրականացվելիք կայլեր կան ըստ նոյեմբեր 9-ի երակողմ հայտարարության եւ հունվար 11-ի երակողմ հանդիպումի արդյունքներուն ուրեմն այդ ուղղությամբ փորձեց որոշ կայլեր ձեռնարկել բայց կարգ հարցեր օրինակի համար որ Փաշինյանը ներկայացուց անդրամաբանական է որ հիմա ներկայացուց ինքը ուզեց պարզապես ցույց տալ որ ներկայացուցած է այդ հարցերը օրինակի համար ատոմակայանի կառուցում ատոմակայանի կառուցման հարցը պետք է շատ ավելի շուտ խոսված լար մյուս կողմեն ատոմակայանի հետ կապված վարկ կար որ Ռուսաստանը պատրաստ էր տալու այս իշխանությունները մերժեցին բայց ամեն բարակայի կարծեմ որ այդ հանդիպումը հարաճիգա ամիսներուն կատարվելիք աշխատանքներու մասին էր հատկապես Պուտինի տեսանկյունեն որովհետև ըսի եթե հունիս 20-ին ընտրություններ տեղի պիտի ունենան ապա պետք է որ այս ամսվա վերջը ամենաուշը մայիսի սկիզբը հրաժարի Փաշինյանը եւ այլն եւ ուրեմն մի քանի ամիս ով որ է Հայաստանի կառավարության ղեկավարը
հանդիպելու հնարավորություն պիտի չունենան Պուտինին հետ եւ Պուտինը գուզե որ մինչեւ հիմա եղած համացանությունները իրականանան։ Ինչ դարբերություն կտեսնեք Հայաստանի եւ Ռուսաստանի եւ Թուրքիայի հարաբերությունին մեջը 9 նոյեմբերի պատերազմին վերջը։ Տեսեք, պատերազմը եկավ հաստատելու, ոչ թե միայն ցույց տալու, այլ պատերազմը ինքը նաև միջոց եղավ, որ մեր տարածաշրջանի մեջ, հարավային Կովկասի մեջ կամ այսր Կովկասի մեջ Թուրքիո թերակատարությունը ավելնա։ Թուրքիո ազդեցությունը ավելնա։ Եվ այս մոդեցումը կարծեմ որ հարցեր Ռուսաստանի համար եւ Ռուսաստանը կփորձե հատկապես նոյեմբեր 9-ին վերջ այնպես անել որ հնարավորինս Թուրքիային հերու բահե տարածաշրջանեն, բայց այնքան փորձը պիտի ինե, որ այնպես չլա, որ իրենք այդ հարցով շատ լարվին իրարուտեմ, թշնամանան իրարուտեմ եւ որոշ չափով որոշ աշխատանք կնալալ, որ նաեւ համատրված էր, այսինքն Ռուսաստանի կողմէ Թուրքիո հետ կամ միասնաբար համատրած են, օրինակի համար Աղդամի մեջ դիտորդական կամ մոնիտորինգի կենտրոնը այդ գործակցությունները մեկն էր, բայց եթե Թուրքիո մնար, օրինակ, Թուրքիան գուզեր, որ ինքը Ռուսաստանի խաղաղապահներուն հետ ունենար նաև իր զինվորները, ինչը բնականաբար ընդունելի պետք չէր լար Հայաստանին, ընդունելի չեմ կարծեր գլար եւ չեղավ Ռուսաստանի։ Ուրեմն կան որոշ բաներ, որոնք Ռուսաստանը կփորձի Թուրքիո հետ անել, բայց նաև կտեսնենք շատ տեղեր Լիբիայեն, Սուրիայեն մինչև Ուկրաինա, որ կան նաև հակասություններ իրենց երկուքի միջև Ղարաբաղի հարցով իրականության մեջ կան հակասություններ եւ Ռուսաստանը կփորձի մեկ կողմեն Թուրքիո անգաժե բահել, այսպես ասած, իր հետը, մյուս կողմեն սակայն թույլ չտալով որ Թուրքիան իսկապես իր ցանկացածին չափ իր աստեցությունը տարածաշրջանի մեջ մեծնի։ Ինչ կվերաբերի Հայաստանին, Հայաստանի այս իշխանությունները դժբախտաբար ոչ ներքին ճակատի վրա, առավել եւս ոչ արտաքին ճակատի վրա բան չեն գնանել եւ վերջին շաբաթներու հայտարարությունները իշխանության դարբեր ներկայացուցիչներու կողմէ գայան այն մասին, որ ինչ որ բան կարծես տեղի կունենա, ինչ որ գործընթաց, եթե նաև հաշվի առնենք Թուրքիո նախագահի գլխավոր խորհրդականի եւ մամուլի խոսնակի հայտարարությունները, կարծես ինչ որ գործընթաց կա, ինչ որ բան սկսելու, բայց ես հիմք չեմ տեսնել, որ լուրջ բան տեղի ունենա։ Չի բացառվիր, որ Թուրքիան մինչև ապրիլի 24 կամ ապրիլի 24-ին ինչ որ ասես ցեվական քայլեր առնե ցույց տալու համար, որ ինքը Հայաստանի հետ պատրաստ է ինչ որ երկխոսության, բայց ադիկա մեկ-երկու նպատակ կետապնթե, ոչ թե իրական նպատակը Հայաստանի հետ հարաբերություններ հաստատելն է, այլ փորձել մինչև ապրիլի 24 խանգարել Ամերիկայի Միացյալ Նահանգներու գործադիր իշխանության կողմէ հայոց ցեղասպանության հավանական ճանաչումը այս տարի, այսինքն քաղաքականության փոփոխությունը գործադիր իշխանության, որովհետեւ այլևս ցեղասպանությունս է, եւ մյուս կողմէ փորձը, ինչպես որ 2009-ին փորձեց տարածաշրջանի մեջ ավելի մեծ դերակատարություն ունենալ։ Գիտեք, որ
Թուրքիան առաջարկած է 3+3 ֆորմատը, այսինքն Հարավային Կովկասի միջազգային ճանաչում ունեցող 3 հանրապետությունները, առավել այդ 3-ին հարևան հանրապետություններ են 3-ը, այսինքն Ռուսաստան, Թուրքիա, Իրան, ինչը սակայն Վրաստանի կողմը մերժված է, ասելով որ ես Ռուսաստանի հետ նման ֆորմատով խոսելիք բան չունի։ Չի բացառվիր նաև, որ Ռուսաստանը ինքը որոշ նախաձեռնություն առնի Հայաստան-Թուրքիա ինչ որ քայլերու, բայց ադորալ իրական նպատակը այն է, որ պարզապես նման գործընթաց ռուսական վերահսկողության տակ լա եւ ոչ թե ինչպես 2009-ին էր ամբողջությամբ արևմտյան նախաձեռնություն եւ արևմուտքի ազդեցության տակ լա։ Սերգարդիկով ինչ են գարմիր քիձերը, որ ազգարավարությունը գրնա անցնի եւ ապրիլ 24-ին առաջ փոխել մոդեցումները։ Այն ինչ տեղի ունեցավ պատերազմի ընթացքին եւ պատերազմի վերջավորության, այսպես ասած նոյեմբեր 9-ի երակոմ հայտարարությամբ, այս իշխանություններն ամեն ինչ կարելի է սպասել, որ ընեն։ Չեմ կարծեր, որ իրենց մտքի մեջ ինչ որ կարմիր քիծ ունին, որ պիտի հարգեն, բայց այնքան հագասական է այս իշխանություններու գեցվածները, որ նախ արտգործնախարարությունը ճիշտ նույն բաները չսեր, ինչ որ իմ քայլականներու կամ քաղաքացիական պայմանագրի ղեկավարները, թիվ 1-2 բան ասած է արտգործնախարարությունը, բայց այլապես կարելի է նույնիսկ հագարակն է եւ Արցախի հարցով եւ Թուրքիայի հետ հարաբերություններու հարցով եւ Փաշինյանի վերջին հարցազրույցը, որ նորեն փոխեց ասածը, որ Թուրքիան պետք է որ իր տշնամական վերաբերմունքը Հայաստանի նկատմամբ փոխի։ Մի քանի նախորդող շաբաթներուն ուրիշ բան գսեր, որ մենք պետք է փոխենք, հուսալով որ իրենք կփոխեն։ Հիմա հանգարց սկսավ ուրիշ բան ասել եւ ադիգա միայն Փաշինյանը չէր ասողը, Անվտանգության խորհրդի քարտուղարը, ազգային ժողովի փոխնախագահ Լենա Նազարյանը եւ այլն։ Ուրեմն այս իշխանություններուն համար չեմ կարծեր կարմիր քիծ կա եւ գրնան ովևէ կարմիր քիծ հարկել եւ նոյեմբեր 9-ի հայտարարությունը վկա եւ ինչ որ Զանգեզուրի մեջ սահմաններու հետ կատարվեցավ եւ դեռ կարելի է կշարունակվի այդ բոլորը փաստ են, որ այս իշխանություններուն համար կարմիր քիծ չկա։ Միակ կարմիր քիծը իրենց իշխանությունը պահելն է։ Հունվար 11-ին հայտարարությունը ինչպես պետք է հասկանալ եւ ինչպես պիտի կոնկրետացվի, այսինքն լավ Զանգեզուրին խոսվի, այսինքն երկարքիծի կամ կորիդորի բացումների այլն, բայց իրականության մեջ այսինքն ուր ասել են։ Ճիշտ ուր ասել են չեմ գիտեր, որովհետեւ գանտիպին հունվար 11-ի համացանության համացայն փոխվարչապետներու ղեկավարած պատվիրակությունները, եթե չեմ սխալիր, պետք էր որ արդեն այդ հանդիպումները այսպես ասած եզրակացության մահանքած լայն մինչև հիմա, որ այ-մեկը իր երկրի իշխանության ղեկավարության պիտի հանցներ ցանկը, որ ճիշտ ինչեր պետք է լա, բայց դակավին այդ ըստ երևույթին չէ եզրակացված, որովհետև բամը չէ հրապարակված։ Այստեղ պետք է շեշտել, որ տարբեր մեկնաբանություն կա Հայաստանի եւ Ադրբեջանի կողմէ Զանգեզուր Նախիջևան հարցերով, օրինակի համար Հայաստանը գսե որ նոյեմբեր 9-ի հայտարարության մեջ կխոսվի ընդամենը աբա շրջապակումի մասին, դեբլոկադայի մասին, իսկ Ադրբեջանը գսե որ կխոսվի կորիդորի մասին։ Հայաստանը գսե որ կորիդորի մասին խոսք չի կա նոյեմբեր 9-ի հայտարարության մեջ։ Ուրեմն այս գլխավոր տարբերությունը կա։ Ընդհանուր մոտեցումով կարծեմ նոյեմբեր 9-ի հայտարարությունը կխոսի հաբաշրջապակման մասին, բայց վերակրումը ավելի շատ
դրամփանորեն այն է որ Հայաստան եւ Ադրբեջան իրարու պիտի աբաշրջապագեն մինչդեռ Ադրբեջանը կփորձե Թուրքիանը կփորձե նաեւ Թուրքիո մեջը մտցնել այսինքն Թուրքիանը պետք է աբաշրջապագե ինչ որ բան ընելու համար այսինքն ադի կարծեմ փորձ մնե Թուրքիո կողմէ որ process-ի մեջ ինքը մտնե բայց հունվարի 11-ի որոշումները կարելի է ասել որ մինչև այսօր մասամբ գործադրված են այսինքն այդ հանդիպումները եղել են փոխվարչապետներու Ռուսաստանի, Ադրբեջանի եւ Հայաստանի, բայց դակավին եզրակացությունը չկա եւ եզրակացությունը իրականության մեջ պետք է որ ներկայացած լայն իրենց իշխանություններուն ինչը մինչև այսօր կոնե հրապարակված լուրջ չի կա այդ մասին որ ներկայացված է Ինչ է քուգարձիկով Թուրքիային երկար ժամանակի քաղաքականություն հայտարարչաշատի մեջ ոչ թե միայն Հայաստանի վրա այսինքն ինչ է անում նպատակը Թուրքիան իր ընդհանուր քաղաքականությունը ոչ միայն մեր տարածաշրջանի մեջ ընդհանուր արտաքին քաղաքականությունը արդեն բավական ժամանակ է հստակ դարձած է այսպես կոչված նոր օսմանիզմը, նեոօսմանիզմը, իսկ վերջերս նաև պանթուրքիզմը, հիմա ճիշտ այդ իմաստով շատ հայտարարություն չի կա Թուրքիո կողմէ, բայց Ադրբեջանը շատ բացահայտ սկսած է այդ մասին խոսիլ եւ բարձ է որ այս երկուքը շատ անմիջական ձևով դերևս երբեմն դերերու բաժանումով կփորձեն իրենց քաղաքականությունը առաջ տանել եւ ուրեմն այս բոլորը եթե նկատի ունենանք Թուրքիան կփորձե ինքը տարածաշրջանի մեջ իր ազդեցությունը մեծնել այդ ի վերջո անպայման կծառայե նաեւ իրենց բան թուրքական ծրագիրներուն բայց նաեւ կվերապերի ընդհանուր Թուրքիա արտաքին քաղաքականության եթե մինչև Լիբիա կփորձե իր ազդեցությունը հասցնել պետք է զարմանալ որ գուզե նաեւ ինքը դերակատարել այս տարածաշրջանի մեջ իրականությունը այն է որ կամ մինչև Ուկրաինա կհասցնե հիմա Ուկրաինա բայրակտարներ ծախերը կամ տարերը կոնես լուրերուն բարձ է որ իրականությունը այն է որ մեր տարածաշրջանի մեջ երեք տարածաշրջանային ուժերը Ռուսաստանը, Թուրքիան եւ Իրանը ունին շահերու փախում կոնֆլիկտ շահերու եւ մրցակցություն բայց նաեւ քանի որ երեքն ալ արևմուտքի հետ խնդիրներ ունին տակտիկ իմաստով որոշ հարցերու շուրջ կփորձեն այդ կոնֆլիկտ կամ տարածայնությունները կամ մեկում տնել կամ շատ հրապարակային չբարձրացնել բայց միշտ չէ որ գաճովի Սուրիան այդ օրինակները մեկն է եւ ուրեմն ի վերջո եթե Թուրքիան շարունակե իր դերակատարությունը փորձել մեծնել եւ մեր տարածաշրջանի մեջ եւ Ուկրաինո մեջ եւ այլն բարձ է որ ադիկա ինչ որտեղ պիտի փախի նաեւ Ռուսաստանի շահերուն եւ Ռուսաստանը շատ ավելի կտրուկ պիտի հակադարձի ասի Ռուսաստանը հաջողեր է հատկապես ռուս վրացական 2008-ի պատերազմեն սկսյալ Թուրքիո հնարավորինս հերացնել արևմուտքին ՆԱՏՕ-ի անդամ է Եվրոմիության ղեկավարները գերտան գլուխ կխոնարին դիպլոմատիկ սկանդալները կգլեն այդ բոլորով հանդերձ կամ այդ բոլորը կարելի է Թուրքիո ընել որովհետև Թուրքիան սկսել է մեկ ոտքը դուրս հանել արևմուտքին իսկ այդ մեկ ոտքը դուրս հանելը կատարված է Ռուսաստանի քաջալերանքով եւ մասնակցությամբ եւ ուրեմն բայց Ռուսաստանը մինչեւ ինչ որ տեղ կրնա հանդուրժել Թուրքիո կայլերը հատկապես այս տարածաշրջանի մեջ եւ Հարավային Կովկաս եւ Ուկրաինա բարակային ուրեմն Թուրքիո նպատակները ծավալաբաշխական են բայց կարծեմ որ կոնե այս
տարածաշրջանի բարակային ունին նաև սահմաններ եւ այդ սահմանը ճշտող այս բարակային Ռուսաստանն է։ Նոյեմբեր 9-ին հայտարարությունը արդյոք Ղարաբաղի հարցը պատվել է, եթե ոչ ինչ իմաստով, այսինքն Մինսկի խումբի համանախագահները, այսինքն կարծես թե հիմա կոնկրետ դեղնու վրա չկան, բայց ապակային ասկորորնա պիտի կարողանա փոխվել, նկատի առնելով Ալիևի հայտարարությունները։ Ալիևը եւ Էրդողան կամ Թուրքիո ղեկավարությունը մեկ բան հայտարարեն, որ հարցը լուծվեցավ, վերջացավ, բայց Մինսկի խումբի համանախագահող երկիրները Միացյալ Նահանգներ, Ֆրանսա եւ Ռուսաստան գսեն, որ հարցը չի լուծված։ Հարցը պետք է դեռ բանակցություններով կարգավորել։ Տարբերությունը Ռուսաստանի եւ մյուս երկուքի, որ Ռուսաստանը գսե, որ հիմա չէ ժամանակը կարգավիճակի հարցը բարձրացնելու։ Ուղղակի ասած է ասիկա Ռուսաստանը հրապարակավ, որ հիմա բահը չէ այս հարցը, այսինքն կարգավիճակի հարցը, ոչ կարգավիճակի հարցը լուծել։ Այս ալ ինչ որ չափով հասկանալի է, այն իմաստով, որ Ռուսաստանը դակավին Ադրբեջանի հետ չէ հասած համացայնությանը, որ ինչ որ փաստաթուղթ ստորագրեն, որ հստակ կսե, որ ինչ է Ղարաբաղներու լիազորությունները, մանդան։ Ինչու պետք է որ նման համացայնություն լա, որովհետև Ադրբեջանը կհամարե, Թուրքիան կհամարե, ուրիշներ ալ կհամարեն, որ Ղարաբաղի մեջ Ղարաբաղ ուժեր տնելով Ռուսաստանը Ղարաբաղ ուժեր դրած է Ադրբեջանի մեջ։ Եվ ուրեմն պետք է որ Ադրբեջանը, եթե տշնամական վերաբերմունքով չէ, որ ռուսական ուժերը հոնեն, ուրեմն պետք է որ Ադրբեջանը համացայնի, իսկ Ադրբեջանը մինչ հիմա կխուսափի համացայնել է, որ ճիշտ ինչ լիազորություններ ունին Ռուսաստանի Ղարաբաղ ուժերը։ Եվ մինչև այդ հարցը չկարգավորվի, ես կարծեմ, որ Ռուսաստանը պիտի չուզե, որ ընդհանրապես Ղարաբաղի կարգավիճակի հարցը բարձրացվի։ Բայց երեքն ալ, այսինքն Ռուսաստանն, Միացյալ Նահանգներն, Ֆրանսան, որպես նաև ՄԱԳ-ի անվտանգության խորհրդի 5 մշտական անդամներն 3-ը կսեն, որ հարցը չէ լուծված։ Ուրեմն ճիշտ է, այսօր Մինսկի խումբի համանախագահները մեծ ակտիվություն չեն ցուցաբերել, բայց վստահ եմ, որ ի վերջո ՀՀԿ-ի ինչ որ ժողովներ եւ ՀՀԿ-ի բարակային Ադրբեջանը եւ Թուրքիան վիտոյի իրավունք ունին եւ գրնան ընդհանրապես խանգարել, ուրեմն չի բացառվի նաեւ, որ ինչ որ դեղ, ինչ որ բահի ՄԱԳ-ի անվտանգության խորհուրդը, որտեղ պետք է հիշենք, որ 93-ին ՄԱԳ-ի անվտանգության խորհուրդն է, որ ՀՀԿ-ին կամ այնադեն ՀՀԽ էր, CSC էր այնադեն վերջ եղավ OSCE, հանձնեց լիազորությունը այս հակամարտության կոնֆլիկտի լուծմամբ սպառվելու։ Ուրեմն գրնա ՄԱԳ-ի անվտանգության խորհուրդը, թեև հոնալ խանգարող գրնալալ, փորձե ինքը վերահաստատե իր մոտեցումը եւ ինչ որ շեշտադրումներն։ Այսինքն ես կարծեմ, որ փանալին ոչ թե Մինսկի խումբն է, այլ Մինսկի խումբի համանախագահությունը։ Ուղղակիորեն Ֆրանսա, Ամերիկա, Ռուսաստան։ Երկրորդ հարցը դաստացույցի հարցը կա, բայց կա Ղարաբաղի, Արցախի հանրապետությանի տարածքի ամբողջականության հարցը, այս վերջերս Վիտալի Բալասանյանին այդ արտահայտությունը ունեցել ենք, մեզի բարձրացրեց, որ պետք է կոնե, այսինքն Արցախի տարածքը վերադառնա այն նախկին սովետական օբլաստի սահմաններին մեջ, բայց այսինքն
շատ լավ է խոսիմ કે վայլեն հայտարարությունները նենք բայց կոնկրետ այսինքն դեռնու վրա այսինքն ինչ պիտի բադայի հադրութի շրջանի մասին կամ Ասկերանին եւ այլն ճանապարհները որ պագենում են Հագարակ ճանապարհները կամ փակ կամ ոչ այնքան ազատ որ Ադրբեջանը գուզեր որ լա եւ ես վստահ եմ որ պիտի կա բահմը որ բանակցություններ տեղի ունենան եւ այդ կմնա որ այդ բանակցությունները ինչպես կընթանան 26 տարի տևեց Ադրբեջանին որովհետեւ իր կարծած իր պատկերացած տարածքները իդ վերցնե ինքը գրնար շատ ավելի առաջ վերցած լար եթե այսպեսած աչքծագություն չներ որ եթե համաձայնած լար օրինակ Լեռնային Ղարաբաղի հանրապետության սահմաններում Լեռնային Ղարաբաղի հանրապետությունը լղի մարավել Շահումյան է այդ սահմաններով եւ ինչ որ միջանցքով Հայաստանի հետ գաբին համաձայներ առանց պատերազմի այս տարածքներու մեկ կարևոր մասը իդ ստացած գլար հարցան է որ ի վերջո այդ բանակցությունները պիտի սկսին այսինքն այնպես չէ որ կհանդուրժե միջազգային համայնքը որ Ադրբեջանը բռնի ուժով այս ամենը փորձելուց է դերմը միջազգային համայնքը ոչ թե որտեվ հայերուն գսիր ադրբեջանցիներուն չի սիրել բայց միջազգային համայնքը չուզեր որ զարկանա ուժը որ կարծե որ ինքը ուժով բռնի ուժով ինչ ուզե գնե ուրեմն ադոր համար կարծեմ որ պիտի կա բահը չեմ գիտեր եւ պիտի կա բահը որ նաեւ այդ մասին բանակցություններ պիտի լան այսինքն Արցախի հանրապետության տարածքային ամբողջականությունը վերականգնելը նաեւ մեր նպատակներն է եւ բնականաբար կարևոր պայման է որպեսի Արցախը կարողություն ունենա ապրելու որովհետեւ այս վիճակը բավական խոցելի վիճակ է պետք է որ այդ խոցելի վիճակեն դուրսել Իդարբերության այս երկու հարցերով այսինքն ստատուսը եւ ամբողջականության տարածքի ամբողջականությունը նոյեմբերին հայտարարությանին մեջ նշվի այս փախստական հարցերու մասին ինչի մասին խոսենք այսինքն փախստական ինչի մագավացին մենք կոնե գծանոթ ենք փախստականներ օրինակ այն հադրութի տարածքին հայերը որ փախստական են հիմա բայց իհարկե Ադրբեջանը ուրիշ միտքով այս հարցը ինչպես կարելի այս հարցը ինչպես ուր ացել են ականակցությունները հաջորդած Ես չեմ կարծում որ ադողության բանակցությունը սկսած է նույնիսկ բայց ճիշտ է որ փախստական ասելով միագողմանի կարելի չի հասկանալ հայ փախստականներն դեղահանվածներն իրենց բնակարանները վերադառնալու իրավունքի հարց ունին եւ երբ որ բահը պիտի կա բանակցելու ուզե Ադրբեջանը այդ բանակցի իրսելով չէ որ վերջացավ ուրեմն վերջացավ իսկ Ադրբեջանը ասես Ադրբեջանի փախստականները ուր կվերադառնան այսօր իրենց վերահսկողության տակ է բայց Ադրբեջանը կկանգադի որ դակավին ականապատված են այդ տարածքներու մեկ կարևոր մասը եւ Հայաստանը քարտեզները չի դար ականներուն երկրորդ ասի բոլոր անցքերը չէ որ իրենց ուզածին չափ ազատ են օրինակ Քաշաթաղի բարակային Կարվաճարի բարակային այնքան սահուն չէ իրենց ճամփան որ ինչպես պիտաստին ասի նախքին Քալպաճարը որ ինքը սկսի ոնդերը կազմակերպել վերաբնակեցնել կարծեմ որ նախապատվությունը Ադրբեջանը հիմա կուտա Նախիջևանի հետ փորձել կապ ստեղծել ադոր կուտա եւ հնարավորինս գրավված մեր տեսանկյունով գրավված Իրանի հետ այդ սահմանային շրջանը փորձել զարգացնել եւ այդ ծևով ճնշումը պահել Զանգեզուրի վրա ուղագի վերաբնակեցնելու
անմիջական ծրագրեր վստահ չեմ, որ հակառակ որ օրինակ 10-15 տարի առաջ իրենք ընդհանուր մեկ հատ ծրագիր պատրաստած էին, որ երբ որ ազատագրեն ինչպես պիտի վերապնակեցումը կազմակերպեն, այսօրվա Ադրբեջանի վիճակը այն է, որ Ադրբեջանը չի գնար այդ բոլոր ծախսերուն տակ են ելնել եւ արդեն սկսած է աճ ծախ հրավիրել տարբեր իրեն համար բարեկամ համարվող պետություններով, որքան անոնք ներդրում ունեն եւ անոնք զարգացնեն այդ շրջանները։ Բայց այդ ծեր ասած գեդերը մեկն է, որ գրնա բերել դեպի բանակցություն, որ Արցախի հանրապետության գրավված տարածքները վերադարձվին, այս բոլորը կարելի են, եթե Հայաստանի մեջ ըլլա իշխանությունը, որ գրնա աշխարհի հետ խոսիլ շատ ավելի արժանապատիվ ձևով եւ ոչ այս իշխանության պես։ Դարիներով Բաքուն մեր հետ խոսել Ստեփանագերտի իշխանություններուն հետ, բայց կարծես թե այս վերջերս մեկ-երկու հանդիպումներ եղել են, քոնե մեկ հատ այսինքն հայդրվեցում է եղել է, այս նոր դիրքորոշումն է, այսինքն նոր քաղաքականությունն է։ Տեսեք, իրականությունը այս պատերազմին հետևանքներուն նաև այն է, որ Հայաստանի ներկայությունը եւ ազդեցությունը Արցախի մեջ բացեցավ։ Ուրեմն, եթե հայկական կողմի հետ պիտի խոսի Ադրբեջանը եւ պիտի խոսի, որ իբրև թե կխոսի, որ իր տարածքներու վրա ապրող մարդոց, անպայման Երևանի հետ խոսիլի չէ, որ պիտի լուծի ադիգը։ Ուրեմն ուզե պիտի խոսի։ Ասի բանակցություններու վերջին 20-25 տարիներու մեջ կրնալալ, որ ինչ որ նորություն է, բայց ատկե առաջ եղած է, որ խոսած է։ Այսինքն բանակցություններու սկիզբը եղած է, որ Ադրբեջանը ուղղակի Ստեփանագերտի հետ խոսած է, Բաքուն ուղղակի Ստեփանագերտի հետ խոսած է, ատորամարալ հիմա գրնա նույն ծևին ստիպված վերադառնա, գսեմ, որովհետև Հայաստանի ազդեցությունը բացած է, Հայաստանի հետ խոսելով բամը չի լուծվի։ Իսկ Ռուսաստանի խաղաղապահներուն հետ միայն խոսելով բան չի լուծվի։ Ռուսաստանի խաղաղապահները չեմ կարծեր կուզեն իրենք քաղաքական որոշումներ առնել, իրենք կարծեմ կփորձեն միջնորդ լալ, որ երկու կողմերը խոսին իրար հետ։ Արցախը գունենա բակային իր պաշտպանության ուժերը եւ ինչ պիտի լան այսինքն ռազմական հարաբերությունները Հայաստանի եւ Արցախի միջեւ բակային։ Վիտալին հարցազույց երեք պետք է իրեն հարցնեիք ինքը ավելի մանրամասն գլինի, բայց եթե ինքը գսե գլինի, ես ալի լսածը պիտի կրկնեմ, որ տեսեք, ամենակ ժամանակով եթե պիտի տանք, որ մեկն առաջի խնդիրը ռուսական խաղաղապահներու ներկայությունը, այսպես ասած, իրավական հիմքերու վրա դնելն է։ Որ մեկ հետ կրնան դարբեր բանել պատահել։ Հիմա ես Վիտալիին ասածները կրկնել չեմ ուզեր, որ ինքը գսե որ մինչև 5000 հոգինոց պաշտպանության պրոֆեսիոնալ բանակ կամ ուժ պետք է ունենանք եւ այլն։ Բայց այդ բոլորը կարծեմ որ կարելիություն են մեմը որ այս առաջի հարցը կարգավորվի, այսինքն Ռուսաստանի լիազորությունները, Ռուսաստանի խաղաղապահ ուժերու լիազորությունները համաձայնագրով ամրագրվին, միջայլոց կրնա համաձայնագիրը նորեն երակողմ լա։ Չեմ կարծեր Ադրբեջանը շատ ուրախ կլա, որ երակողմ լա, բայց չի բացառ, որ նաև երակողմ լա, այսինքն Հայաստանն ալ իր համաձայնությունը կուտա ինչ-որ իմաստով, ինչ-որ չափով։ Եվ մյուս հարցերը, որ կան գերիներու հարցը անպայման նաև մեր տեղահանվածներու այսօրվա հարցեր։ Մարդիկ կան իրենց դունը տեղը գործունցած են եւ վերադարձած են Արցախ։ Ուրեմն անոնց ալ պետք է որ ապահովել։ Այսոնք
անմիջական անհետացկելի նախաձեռնություններ են, որոնք անբաղ Ադրբեջանի հետ բանակցություններու հարցաճ ունին, բայց կարծեմ, որ Արցախի պաշտպանության ուժեր ունենալու հարցը հարաճիկա տարիներուն դիվ մեկ խնդիրն է կամ առնվազն առաջի խնդիրներն մեկն է, որ պետք է որ կարգավորվի։ Կարևորը, որովհետև զուգահեռ պետք է ամեն ինչ անել, որ Արցախը մնա հայկական։ Այսինքն Արցախի բնակչությունը հնարավորինս պետք է որ վերադառնա Արցախ, եթե նույնիսկ իր հայրենի օջախը չէ որ կվերադառնա, մագասկնամ որ Մարտենի վերջո եւ ամենամարտ հերոս կամ զինվորը լալու ոչ կարողություն ունի, ոչ այլ մեկ իրավունք ունի ակնկալել, որ այդպես լան, բայց ադի հարց է, այսինքն Արցախը պահել հայկական, որպեսզի ժամանակի ընթացքին այդ բոլոր հարցերը լուծվին։ Վերջին հարց բարոն Մանոյան, ասաբիկ 24-ին համար ինչ կրնաբադայիլ մոդավորապես Հայաստան, բայց մանավանդ Ամերիկայի նախագահի գոմը ինչ կսպասեք ասաբիկ 24-ին համար։ Տեսեք, կարծեմ որ Ամերիկայի գործադիր իշխանությունը ծայրն է, որ իր քաղաքականությունը փոխե, ծայրը որն է 50-50, այսինքն աճապ մոդ է փոխելու 51-ը արդեն կփոխե, որովհետև ասի միայն նախագահ չսավ չէ, ասի քաղաքականությունը փոխելն է գործադիր իշխանության, եւ ուրեմն այդ քաղաքականությունը փոխելու համար պետք է որ իրենք ինչ-որ գործընթացներ անցնին եւ ինչ-որ քաղաքական հաշվարկներ ունեն։ Այսօրվա դպավորությամբ կոնե այդ 50-50-ը գա, այսինքն կարծեմ որ վերջին 20 տարվա մեջ այսօր ամենահավանականն է որ Միացյալ Նահանգներու գործադիր իշխանությունը իր կեցվածքը փոխե եւ այլևս ցեղասպանությունը որակե ցեղասպանություն։ Ինչ կրնաբադահիլ ուրիշ չեմ գիտեր։ Ասի Հայաստանի այս իշխանություններն ոչինչ կզարմացնի այլևս, որ ինչ կրնան անել, ամեն ինչ կրնան։ Պետք է նկատի ունենանք այս իրականությունը եւ փորձենք պատրաստվել, որ եթե շատ սխալ քայլարն են, այդ չունենա մշտական ազդեցություն, մշտական հետևանք։ Իսկ Թուրքիան ինչ կրնանել ադալսի, որ չի բացայր, որ Թուրքիան ինչ որ քայլ ցերնարկե կամ Ադրբեջանը ոչ անպայման Աբրիլ 24-ի հետ կապված Ադրբեջանի բարակային, բայց Թուրքիան Աբրիլ 24-ի հետ կապված կամ Աբրիլ 24-ի նախորդին, որ փորձե կանխել նաև Ամերիկայի քայլը հոգուտ Փաշինյանին եւ ընդհանրապես ցույց տալու համար, որ ինքը ինչ որ գործընթացի պատրաստ է կամ արդեն գործընթաց ունի սկսած Հայաստանի հետ։ Շատ շնորհակալություն բարոն Մանոյան եւ Ես եմ շնորհակալ։ Գտեսնվինք։ Եղավ, ցտեսություն։ Voilà, j'espère qu'avec Christian Macarian et Guillaume Manoyan, vous avez pu avoir quelques éclaircissements sur les enjeux difficiles auxquels l'Arménie aura à faire dans les prochaines semaines et les prochains mois. Merci à eux et à Vae Termination d'avoir participé à cette émission et à la semaine prochaine pour un nouveau Carte sur table. Carte sur table. Une émission proposée par Hype FM.